Nyob zoo cov me phooj ywg, hnub no no ces kuv yuav mus ua cov zaub phav ka nas no noj na. Cov zaub no ces kuv tus dab laug kuv tiv tau ib lub npe haib haib kawg nkaus, hu tias ib xyoos noj ib zaug yom, tab sis qhov tseeb tiag ces noj txhua hnub no, ok. Cov zaub ntawm no no ces yog cov phav ka nas rau sab teb chaws Amelikas ntawm no yom, ces kuv yuav muab ntsev nphoo li ntawm no, ces kuv yuav muab tsau dej li ntawm no cia ib pliag na, kom tias cov ntsev thiab cov dej nws los mus thawm rau cov zaub. Ces cov nqaij ces kuv twb muab ntxuav tag lawm ces kuv yuav los muab cov nqaij txhoov no, ok. Tab sis ua ntej thaum nej yuav los txhoov nqaij ntawm no no ces nej twb laib mus npaj ib lub lauj kaub rau dej rau pem qhov cub ua ntej os. Ib pliag thaum tias nej txhoov txhoov nqaij ntawm no tag no ces nej cov dej pem twb npau npau lawm ces nej thiaj li laib dej los mus hlab nej cov zaub no, ok. Ces cov nqaij ntawm no no ces kuv niag tub tub nkeeg li thiab ces kuv yuav muab cov nqaij ntawm no tuav ntau ntau li ntawm no hlais na, es koj thiaj li hlais nqaij sai na yom. Yog tias nej nyiam hlais me me aiv no los kuj hlais li nej hlais, ho yog tias nej ho nkees nkees hlais ib yam kuv thiab no los kuj tuav ob daim li ntawm no hlais ua ke no los tau. Ces yuav muab cov nqaij ntawm no hlais kom tag nrho cov nyob hauv lub tais no na, ok. Muab hlais li ntawm no tib si es kom nws thiaj li nyias nyias ib yam na yom, es thaum koj coj los mus kib los nws thiaj li siav zoo ib yam na, ok. Yog koj hlais ib daim loj ib daim me no ces nws ho yuav siav ib co tshuav ib co na. Ces muab hlais nyias nyias li no kom tag. Ces thaum kuv hlais nqaij tag lawm no ces kuv los muab cov zaub puas tab kuv tsau ntawd nws tsau huv huv, ces kuv yuav los muab txhoov no, ok. Ces kuv txhoov zaub no ces kuv txhoov li ntawm no xwb os. Yog hais tias nej ho nyiam txhoov li cas no los nyob ntawm nej na yom. Ces kuv yuav muab cov nplooj los mus tso rau ib qho, ces kuv muab cov kav tso rau ib qho no, ok. Ces kuv yuav muab cov zaub li ntawm no txhoov tus kav kom nyias nyias li ntawm no, vim tias yog koj txhoov tus kav tuab tuab no ces thaum koj hlab los mus ces cov nplooj tuag tag lawm tab sis tus kav nws twb tsis tau siav na yom. Ces kuv nyiam txhoov kom nyias nyias li no, es koj noj los nws thiaj qab qab ho koj ua los yooj yim thiab no, ok. Ces yuav muab cov zaub li no txhoov kom tag nrho cov hauv no. Yog tias nej nyiam ua li no noj los nws qab qab kawg thiab, kuv kuj tsis paub hais tias seb nej cov niam tsev nej ho ua li cas, tab sis kuv no ces kuv yog ib tug niam tsev kuv tsis txawj ua zaub mov noj thiab ces kuv ua li no xwb yom. Ces kuv yuav los npaj ib qho kua txob no, ok. Kuv npaj kua txob no ces npaj npaum li no hlub. Nej nyiam ntau tshaj no los haj yam zoo, ho yog tias nej ho noj tsis tau ntsim no los nej ua li no xwb los tau yom. Ces kuv muab cov kua txob no txhoov nyias nyias li ntawm no, yog hais tias nej nyiam muab tuav no los nyob ntawm nej na, ok. Tab sis kuv li no ces kuv laj laj tuav na yom, ces kuv thiaj li muab hlais nyias nyias li ntawm no. Ces thaum kuv hlais kua txob tag lawm no ces kuv yuav mus npaj ib co qej na, ok. Tsoo ib co qej thiab, ces thaum nej lub lauj kaub dej npau npau ces nej ho hliv ib qho roj rau hauv, ces yuav los muab zaub tso rau hauv kom tag na, ok. Muab cov zaub no tso kom tag rau hauv ces nej yuav muab diav do li no, nej txhob cia ntev ntev os, nej cia ntev ntev ces ib pliag cov zaub no nws lwj lwj na, ces nej do ob lwm kiag li no xwb ces nej muab npo tawm na, ok. Ces thaum nej npo tawm lawm ces nej coj mus tsau dej txias txias li no na, cov zaub thiaj li ntsuab ntsuab os, nws thiaj li tsis daj daj na, ok. Cov zaub no yog tias koj muab hlab los koj tsis muab tsau dej txias no ces ib pliag ces nws daj tag yom. Ces kuv lub teeb nws tsis pom kev zoo ces nej thiaj pom cov zaub tsis tshua zoo nkauj. Ces cov khoom kuv yuav npaj ua los ces yog cov nqaij npua puas tab kuv txhoov, thiab yog cov kua txob los yog mus rau qij ntawm no na, ok. Ces thaum tias kuv rau roj rau hauv es roj twb kub lawm na, ces kuv yuav hliv qij thiab hliv kua txob mus kib ua ntej. Ces kuv yuav kib li ntawm no ua ntej kom nws tsw qab me ntsis ces kuv mam muab nqaij rau no, ok. Yog tias nej cia ntev ntev no ces cov qij nws yuav dub ces yuav iab na. Ces kuv nyiam tso li no xwb. Ok, tsis muaj leej twg thaij kuv ces kuv thaij kuv xwb es kuv ua kuv xwb ces thiaj li ua qeeb qeeb thiab ua ntev ntev. Ces ib pliag pom kuv ib pliag pom zaub no yom. Ces muab kib kib li ntawm no tib pliag kom cov nqaij siav siav lawm no ces nej mam li rau ntsev rau na. Ces do li ntawm no mus xwb os. Ces thaum cov nqaij siav li no no ces kuv muab ib qho ntsev li ntawm no na, ok. Nej txhob rau ntsev ntau ntau thiab yom, txhob rau ntsev ntau ntau thiab. Ces muab cov nqaij no kib kib mus kom ib pliag kom cov nqaij no siav siav tso. Ces nej pom tias kuv cov nqaij siav lawm, ces daj daj na, ok. Ces kuv mam li muab cov zaub uas kuv hlab hlab ntawd coj los mus tsau rau hauv lub yias ntawm no. Ces nej txhob kib ntev ntev lawm vim hais tias nej cov zaub nws twb siav siav lawm na, ok. Ces nej tsuas yog muab do do kom thoob tib pliag xwb ces nej cov hauv no ces yeej siav qab qab li lawm. Ces kuv yuav rau ib qho yog Lodi thiab oyster sauce na, ok. Kuv cov zaub no no ces kuv tsis rau dab tsi ntau ntau li os. Kuv rau kiag peb yam no xwb na, ok. Qhov thib ib no ces yog ntsev, thib ob ces yog oyster sauce, qhov thib peb no ces yog Lodi xwb na, ok. Ces tag li no xwb ces cov zaub nws yeej qab qab li os. Ces ua li ntawm no noj xwb ces kuv pluag zaub hnub no ces tiav log li no lauj. Yog hais tias nej ho nyiam thiab no los pab nyem taub teg rau kuv thiab na, ok. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los saib Maiv Huas ua zaub thiab os na. Es lwm zaus peb mam sib ntsib dua na, ok. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, ok. Bye bye os.